พี่โตเขาได้ทักเรามาอยากเลี้ยงข้าวน้องพี่โตสวัสดีครับพี่โอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวผมมีคำถามพี่คำถามสำคัญเลยพี่ว่าพี่เลี้ยงผมจริงใช่ไหมวันนี้เลี้ยงไม่ได้นัดกันไว้ก่อนนี่เลี้ยงเฮ้ยพี่ไม่เอาดิพี่ไม่เอาดิพี่ไม่เอาดิ เลี้ยงส เอบ าย อจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มเรื่องเนื้อเหรอพี่ เรื่องเนี้ยกี่ชิ้น กินเนื้อกี่ชิ้นก็คือชิ้นใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเลือกว่าจะเอาอะไรใช่ป่ะแล้วเอาคัดไปบ้างเดี๋ยวเขาจะย่างให้จะเอาความสุขอะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวไปสั่งเมนูเพิ่มที่นู่น แล้วถ้าหมดตู้แบบมีเดียมแรทั้งหมดเลยได้ไหมพี่ หมดตู้เลยเหรอจะเอาทั้งตู้เลยไหมแล้วเดี๋ยวไปที่โรงงาน ไปทำไงเหรอพี่เรื่องพี่เนี่ยมันน่ากินหมดเลยพี่ จะเอาทุกส่วนแล้วกัน เอาทุกส่วนพี่ใช่สั่งให้ด้วยคุณผู้ชม คัดอันนี้เบสิกของเราแล้วกัน พี่ เราจะเอาเป็นสุขความสุขแบบไหน มีเดียมแรครับพี่ มีเดียมแรทุกอันใช่ไหม ใช่ โอเค ได้พี่ ไป ครับมาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับกับเมนูชุดแรกชุดที่ 1ซึ่งวันนี้ผมจะกินแบบนี้ประมาณ15 ยกนะครับคุณผู้ชม ปิดร้านไปเลย ปิดร้านไม่มีคนเลยนะให้เรามากินคนเดียวเลย ก็อันนี้ชุดแรกที่พี่แบบจัดเตรียมไว้ให้เลย ครับ แบบพรีเมียม เมื่อกี้ที่เลือกข้างหน้านะก็คือสเต็ก3คัทให้ลองกินดู ครับ นะครับก็คือ prime cut ทั้งหมด rib eye strip loin แล้วก็tenderloin นะครับอันนี้เป็นเมนูพิเศษก็คือเขาเรียกว่ายำน้องต้าใช้แองกัสเหมือนกันแต่ว่าเป็นยำที่ผมกินกันภายในบริษัทอย่างเดียวย ำน้องต้า น้องต้า น้องต้านี่คือชื่อใครพี่ ชื่อพนักงานที่อยู่ใน R&D บริษัท Hello, ซึ่งมัน welcome ไม่ to ได้ทำเมนู everybody. นี้แล้วแหละ It's an แต่ว่า absolute ผมเห็นหน้า thrill to เขาพอ welcome ดี you ก็เลย to this ยำ day น้อง one ต้าแล้ว clash. กันนั่งกินด้วยกัน Of course, นะครับ engenders ส่วนอันเนี้ย or เป็นโจ๊ก optimism เนื้อ more than แล้วก็โจ๊กไก่แต่โจ๊กจริงๆเรา which could มีแล้ว dissipate เป็นมีแฟน and erase ติดตามมาตั้งนานแล้ว or แล้วผมก็ดึงออกจากเมนู last สาขา all the way อื่น to the เพราะว่า stages. กระบวนการ We shall see. You're able to enjoy with us here some great scenes at this arena by the river. There is no venue quite like this one. Things already rolling. Free-flowing, fluid, flexible, just some of the words that describe... It's Gerrard! เนี่ยมันกดล็อกออนไม่ติดเลย Drives Oh. it in. เมื่อแล้วมัน Defending of the desperate variety. Messi. Oh, that's really good play on the right. He's driving forward. He is just caressing the ball. Mohamed Salah. Paris Saint-Germain are looking to break at pace. He's got away. อ้าว And he can clear it away. Oh, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. And here's Mohamed Salah. Well, that's good defending. He squeezed the play and he gave him no chance to get on the turn. เอ้ย Pullet gets into a good position. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Zanetti. โอ้ Zanetti just loves to go forward whenever he can. เนี่ย Oh, good-looking ball. Now it's Mhm. Pullet. No. Great ball, and he's in here. อืม Kanji defending his corner stubbornly, stood up very well to his man. I'm struggling to work out whether that was brave or a bit stupid. Maybe both, actually. Passes short and sharp. And that pass is somewhat less than ideal. Japan clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. Ambitious ball here. And that is expertly dealt with. Yaya Toure is a perfect combination of brain and brawn. Oh, what a ball! It's a really well-measured ball. And he shoots! อืมสวยเลย Oh, great low ball in. Oh, he may have snatched at that, Peter. The ball came in at a pace.
and at a good height too. He only needed to redirect it. So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal. Now he's running away. ทำไม Zanetti. Paris Saint-Germain really are a team that like to break lines. Yeah, they love doing that, and it does work. Yeah, plenty of balls in behind Peter. Just needs to find the right run now. Oh, he's been caught on it here. Just coming up to the 30-minute mark. เข้าช้าเกิน Yaya Toure. Now it's Ibrahimovic. And it's Ibrahimovic. Messi. And he's managed to get free. Yeah. Gerrard. A lot of space here, a real opportunity. Scholes. Oh, super ball. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. Tries a shot! Goal! Japan! And Japan are in front. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. So the first goal of the game. Well, this should allow them to be a bit more expansive, although they'll be... There's a quick free kick, and it's Rijkaard. Messi will not want to lose out here, not against this opponent. Toure did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Clipped into shoots! Rodri. Oh, that pass isn't the best. Can he get it through? Scholes. Rodri. Now it's Mbappe. Could move up a gear here. Oh, really cute. What a lovely series of passes. Ibrahimovic! And a neat finish. And they're threatening to fly away here. How's that for a class finish? Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one way, and he just slips the other. Things starting to look very comfortable. Oh. Well, now's the time you could afford to be more daring, Peter. It may be tempting to sit on this, but... And we've reached half-time. Well, I don't think most of us were expecting a second, Mm, Peter. so It's become pretty Make it much the chill. ideal half. That certainly seems to be the case. And that ought to encourage an even more ambitious approach in this second half, Peter, with control already established. อืม So that's how it stands at halfway. We'll be back with the second half very soon. อืม Substituição no time do Paris Saint-Germain. Camisa 11. And here is the first touch of the second half. Deixando o campo. Well, I think they have to be positive despite the scoreline. The one thing they don't want to do, Peter, is give away an early goal. Takes a shot! And there's his goal! It is an explosive start to the second half. Well, one moment you're in possession, the next you're picking the ball out of your own net. That one will sting. Well, a little more decisiveness on the ball, and that probably wouldn't have happened, but still, it was very well played. Great pressure to force the error. A shift in momentum, perhaps. What a difference a half-time rocket from the manager can make. This is exactly the response he'd be looking for.
Now it's Ibrahimovic. Rijkaard is the team's great visionary. Oh. Ferdinand cuts it out. Paris Saint-Germain come out this half somewhat altered. Well, I'm assuming that Yeah, this is going to we'll end do- up as a tactical change, กูเจ Peter. อเนี่ย Thuram. Stam. That's been cut out, Okay. well played. Pass is just off target. Rodri tries to clear. Messi. That's good play. Caresses it through. Bullet. Oh, he's going to be disappointed with that. โอ้ย Paris Saint-Germain have certainly changed the dynamic, but I'm not quite sure whether we're going to get patience or impatience now. And this is Ibrahimovic. Público presente na partida de Almost an hoje, hour gone. 60.332 And it's Iniesta. espectadores. Oh, that's superb. Lovely. Now then, he might be in here. เฮ้ย กดผิด Well, he got rid because he was under pressure. Pressing high and with purpose. Hernandez. Paris Saint-Germain are, of course, in a position to go to the bench should the need arise. Yeah, and I think if you're looking for change in a tight game like this, Peter, it's all about getting the timing right. Picked out brilliantly. แอบถอยอีกอะ Well, that's certainly more like it. They can't let the intensity drop now, Peter. They're coming again and again. โอ้ I โห think they just have to จ่าย keep forcing the issue and they'll get clinical. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. Rodri. Messi. Oh, that's wonderful alertness. Rijkaard. Rijkaard has created one goal already. And here's Messi, looking to play him in. And he's cut it out. Messi. Pull it. เอ้า Messi really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. Now it's Mbappe. Yaya Toure. Now, can they get him away? Oh, Yeah. good ไม่ read. จ่าย That's จังหวะ great แรก positioning, so good from him. เพื่อให้ Paris Saint-Germain Same again. really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. It's Gerrard! Oh, he's been caught napping. Delivered. Can he finish? Oh. And the difference is still one, but only just. Vieri was already celebrating in his head and probably still can't process how the keeper denied him. What a โอ้ stop. ต้องดูก่อน Ibrahimovic attempts a clearance. And it's Gerrard. อืม Neither of these two want to come off second best. Rodri did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. And here's Mohamed Salah. Paris Saint-Germain now in a position of desperate urgency. Well, I suppose they need something to break their way, Peter. Anything at this late stage. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. เฮ้ยอะไรวะ Messi is onto it in a flash. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Punched away. Now it's Iniesta. Very nicely done. And that's and the finish! Oh. Oh, it's fallen loose again. เออ Goal! Paris Saint-Germain. And right near the end, we have parity.
เฉยเลย การทำมันวุ่นวาย ก็เลยแต่ก็เสียดายพวกคนรีเควสต์มาก็เลยมาเติมเฉพาะสาขานี้ ครับ ดึงกลับมาที่สาขานี้คือโจ๊ก ครับ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไวท์บาร์บีคิวนะครับซึ่งอันนี้ก็อร่อยมาก ครับ เอานี้ก่อนเลยไหม ผมเชื่ออย่างนั้นได้เลยพี่สดเลยแล้วกันอื้อหือ ผมขอแจมได้ไหม เฮ้ยได้ดิพี่โอ้ยพี่อยากกินเยอะนะพี่ อย่าอ้วน ไม่เดี๋ยวผมไม่อิ่ม คุณผู้ชมครับอื้อหือชิ้นโคตรใหญ่คุณผู้ชมครับ เอานะพี่อื้อหือ อันนี้คือน้ำจิ้มของมันคือไวท์ซอสลองจิ้มกับเฟรนช์ฟรายลองกินได้นะ อื้อหือโคตรฉ่ำคุณผู้ชมอร่อยมากครับผม ชิ้นนี้ก็ประมาณสัก 300 กรัมแล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหมฮะ ไม่ต้องมีฟันก็ได้มั้งอย่างเงี้ย คุณผู้ชม รู้สึกไงครับ รู้สึกดีครับ อุ้ยอร่อยมากคุณผู้ชมครับอืม ลองจิ้มอันนี้นิดนึง ลองดู มันมีทาให้อยู่ข้างในอยู่แล้วนะ มันเป็นบาร์บีคิวซอสสีขาว โอ้อันนี้เพิ่มได้ไหมครับ ได้ครับ เอาอีกสัก5 อันได้ไหมพี่ จะเอาจริงป่ะเนี่ย เอาจริงพี่ เอามา อร่อยมากเฮ้ยนี่คุณผู้ชมจัดให้ตลอดไม่เคยขัดคุยซอสโคตรอร่อยคุณผู้ชม มันจะมีความเปรี้ยวๆนะ ดีมาก ขนมปังโอเคไหมครับ ไม่เคยดูโอเคไม่โอเคผมสั่งไปอีก 5 เอาหมดอย่างรวดเร็ว อันนี้เทนเดอร์ลอยน์แองกัสเทนเดอร์ลอยน์มันจะใหญ่นิดนึงเพราะหน้าเนื้อมันกว้าง กินเปล่าๆก่อนมีซอสแล้วกัน กินเปล่าๆก่อน มันจะได้รู้รส อื้อหือ อันเนี้ยเป็นส่วนที่นิ่ม หอม แต่ว่ามันน้อยไม่มีมัน มัน ลีน จะ มา ไม่ ก ค่อยมีครับใช่พี่ เวลาไปเดทออกเดทเนี่ยเราจะคุยกับคนที่ไปออกเดทด้วยไหมหรือไม่คุย ผมไม่คุยครับ ปกติผมให้เขาจิ้มซอสให้ผมด้วย มีกุ้งให้เขาแกะกุ้งด้วย แล้วก็ให้มาให้ผมกินอะไรอย่าง ไม่ เงี้ย ต้องคุยกันแล้ว ไม่คุยครับ อืมอุ้ยอร่อยมาก มันกลืนนะถ้าจะกลืนแล้ว เล่น นะ ตึง ไอ้พวกนักกินแล้วทำไมมันต้องรีบกินล่ะทำไมต้องรีบอ่ะ ไม่รีบพี่อันนี้ปกติ เหรอ ใช่ มันฟินพี่ มันฟิน แม่เราว่างไงอะแม่เราเคยถามว่าแบบลูกมึงเป็นไงวะ แม่ถามปะแม่กลัวเราเป็นไรปะกลัวไม่สบาย คือผมอ่ะเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมพี่ เออ แต่ว่าที่ได้มาอยู่ชนบุรีเนี่ย เพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านนั่นแหละพี่ เพราะว่ากินแบบนี้แหละครับ อันนี้ท็อปปิ้งของสเต็กนะคุณผู้ชมจะ ก็เลือกได้ รู้สึ เลื ว่า อกได้ ป็น เลือกได้ สี่ เลือกได้ มีเป็นเนี่ยมันบดนะครับผมเฟรนช์ฟรายขนมปังกระเทียมแล้วก็เป็นผักใช่ไหมพี่ ใช่ แต่ผมไม่เอาผัก ไม่ชอบผักใช่ปะ ใช่ไม่ อืม รู้สึกว่าเนื้ออร่อยกว่ามันมีนุ่มนิ่มมากหอมเนียนๆเลยอ่ะโอ้โห โจ๊กก่อนแล้วกัน ได้ครับโจ๊กเนื้อ อันนี้เป็นอะไร เนื้อผัด ครับ ซอสของเราแล้วก็นั่นมันวัว มันวัว เจียวกรอบนะครับคลุกก่อนคลุก คลุกก่อนเลยพี่ เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันเนี่ย ร้อย ดูทั้งหมดเนี่ยใช้แองกัสหมดนะครับ พรีเมียมไหมล่ะอิจฉาไหมอิจฉาผมไหม เป็นไงเราเคยกินโจ๊กที่อื่นบ้างปะ เคยกินหลายที่ อัน เล นี้ ยพี่ เทียบกันเป็นไงแบบจริงๆเลยรสชาติต่างกันปะเร็วเนี่ย ผมว่ามันมีความหอมเนื้อผมไม่เคยกินโจ๊กเนื้อ มันมีไอ้มันเจียว มัน เมื่อกี้เนี่ย เจี เป็ ยวน วัวด้วย วัว ใช่พี่ ไม่เคยกินเสวียเป็นหมูนะส่วนใหญ่ใช่ปะ ใช่เคยกินแต่โจ๊กหมูค เอ รับ อ ใช่อุ้ยหอมมากคุณผู้ชม ไม่ถึงโอ้โหมีรางรับอ้าว คือกินเข้าไปคุณผู้ชมไอเจียววัวคุณผู้ชมกร ราง อ รับบ ๆ อย่าง กรึบ นี้ กัดแล้วมันจะทะลักมัน ๆใช่กัดแล้วมันมีความมันออกมาแล้วมันหอมอ่ะคุณผู้ชมหอมออกจมูกหอมออกหูหอมออกตาเกินไปพี่ ดูมันกินแล้วมันเจ็บหัวใจมาก ผมกลัวเราจะเป็นไร แมงลุนมึงมาตายคาร้านกู ไม่เป็นไรพี่อันนี้เบาเลยใช่ไหมพี่ Well, it is only day one, but already there is a palpable sense of อันนี้แบบ obligation ตัดอันนี้แบบ right เผ็ด from มา the แล้ว start. ยำน้อง These ต้า teams know they cannot falter. Red is the colour, the only colour. We bring you this game, of course, from Old Trafford, Manchester. There's the whistle.
Well, here he is, the epitome of athleticism and speed. That is Gareth Bale. Yeah, simply one of the best left-sided attackers of his generation, Peter, with all the tools to improve any team. And then all that flair. Yeah, it seems an age ago now, doesn't it, that he started his career down on the south coast as a left-back, of course. Yeah, and when you think about left-back, usually poor attackers end up there, but he went on to do great things at the other end. Gets a good foot in there. Well read, nice interception. Now who's going to be first to this? And it's Ed Nielsen. Oh, he's found support out wide. Oh, that's an excellent interception. Looking to play him in. Now that's well seen too. Scholes. Neither side especially adventurous early on. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Xavi Alonso. To Bale. And it's Messi. Oh, this looks sharp. Now it's Mbappe. No, that's been intercepted. Marquinhos. Zanetti. And here's Messi. He's had a shot! Goal! Paris Saint-Germain! Calm, composed, confident. What a super goal. Well, that's great disguise he got on that finish too. Just toying with the defence, making them guess the wrong thing to do. Made him look a bit silly, Peter. Paris Saint-Germain have their opener. It is a goal of real significance. Yeah, that's exactly what they required, but they need to be careful now. That goal could serve as a wake-up goal for the hosts. Oh, that's a key interception. And it's Marcelo. There's a sharp little ball here. He's found a way through. Chiellini did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Manchester United really are one of these sides that pride themselves on their ability to maintain possession. Yeah, and some would say that that means they play the game the right way. Yeah, but of course, it's decisive passes that's going to matter in the longer term. There's no good in holding on to the ball just for the sake of it. Just eases him off the ball. Looking for the run. Gerrard. It's Gerrard! Oh, quite a hit and quite a touch too. Oh, the technical control was exquisite. The pummeled attempt was exasperating. Half an hour played now. Nicely weighted ball. So no flag here. Hernandez. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. 1-0 the score. Edmilson. Oh, easy pickings there. Cute ball now, how can he reach it? Mbappe picks it up out wide. Now it's Ronaldinho. That's a lovely pass. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. Oh, they could break here. Looking for options for movement. Oh, nicely intercepted. 1-0 here just before the break, and it looks as though it's going to stay that way for now. Oh, well played. That has snuffed out the danger. Vinicius Junior is always scanning the pitch for targets. Scholes. And it's Zanetti. And it's Gerrard. Gerrard running with the ball. That is a brilliant interception. ไม่ได้ใช้สิ
good work on the right flank here. And that is the end of the first half. Well, there were plenty of talking points in that first half, but just the one goal. It's still anybody's game here. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, this is when you need your players to step up, Peter. Be brave, see all that courage. They need to have a big start to the second half to give them some momentum, and they're not going to get that if they're being too risk-averse. Paris Saint-Germain can look back at a decent first half. 1-0 the score. You know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station. So off we go again. Manchester United. Paris Saint-Germain definitely want to carry on in a similar manner, although I would exercise some caution, Peter. You wouldn't want to leave yourself open in the early minutes trying to... There's the shot! And that's in! And look what it means to them. This is a position of genuine strength now. So smooth. A signature finish. Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away, that will happen. So that's 2 now without reply. Yeah, and you have to say that the contrast of moods are very visible now. They really fancy themselves to go and wrap things up. Paris Saint-Germain do appear to have made a half-time change. Well, we're certainly going to see a change in personnel. We'll see if the system changes with it. Xavi Alonso has got the wrong side of the referee and got himself a yellow card for his troubles. Marquinhos. And here's Zanetti. Cross is blocked, and that's a corner. There's a defensive height advantage here, Peter, but of course it's not guaranteed to work. Absolutely, they're certainly not as big as those trying to stop them. Forced to go back. Delivers with whip. Oh. Crazy! Oh, he's hit the bar! And now they can spring out of defeat. He's having a pop! It's run loose. Who's going to get there? And they've got a throw. Oh no, what has happened here? Owen! Paris Saint-Germain have got it back and they'll have another go. Paris Saint-Germain are clearly enjoying a very good spell. The flow of momentum is bang in their favour. Bale will not want to lose out here, not against this opponent. Akanji with a definite fell there. Bale. เล่นไหนเล่น Xavi Alonso. Oh, that is a good ball to find him. Hey. Ibrahimovic! หรือว่าได้ And เนี่ย he stuck it away. คิดมาใช้ที่นี่ฮะ โอ้สวัสดีครับ A shift in momentum, perhaps. What a difference a half-time rocket from the manager can make. This is exactly the response he'd be looking for. Oh, it's come loose. Oh, good read. He read that really well and stopped it. So 2-1 now, and things have got a whole lot more enthralling here. Yeah, this is a real psychological test now that will tell us whether one side buckles and the other kicks on. ไปละ Whatever he had in mind, that was not it. Messi being watched hawkishly here. Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, Hey. they're going to really test the referee's What the patience heck? from here.
Gerrard. He's chosen to go back. Really got in his face there, and it was well played. And he shoots! It's a goal! How very smart. He just got it right. Yeah, it's simply tragic defending when a renowned finisher is ignored. It's how he built his reputation. So the lead now is 2. Well, this is nothing less than they deserve. It's Bale! Oh, split-second reaction. Yeah, he was well placed to deal with that. นี่ตัวบีบเลย All he needs to do is to place this between the goalposts and basically let them attack it. เอ้า Paris Saint-Germain are looking to go forward now. Now it's Messi. Xavi Alonso. นั่นแหละคนนี้สิ Paris Saint-Germain are, of course, in a position to go to the bench should the need arise. He's shifting through the gears here. โดนบัง Oh, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. Rijkaard. And here's Ibrahimovic. Now that looks a decent ball. Good ball, good take. And this is real chance! อะไรไม่มีคนเข้า good เลย finish. That is a super smooth goal. Beautiful manoeuvring of the ball and splendid authority in the finish. Yeah, the right touch in moments like that is key to what follows. All very neat and tidy. เด็ดดี Manchester United cut their deficit and look raring to go again. Well, they'll just be praying that one more chance falls their way before the whistle goes. Paris Saint-Germain clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Rijkaard. And it's Bale. Ronaldinho conjures time and space where few can. Vinicius takes a shot! Oh, that was brilliantly defended. Is their second corner of the game. ๆจ๋อเอาแล้วไปหมอให้เขาอีกแล้ว That is expertly dealt with. And now a sudden chance to counter. Not much time now for anything fresh to happen, I think. ไม่เข้าบอล Xavi Alonso, Vinicius Junior. Passes coming off in quick succession here. Now it's Bale. Xavi Alonso. 4 added minutes has been indicated. Shot a goal! Oh, that was a brilliant save. Well, you get a sense, Peter, that he could almost get to anything today. The message is simple, defend this with your lives. And it's been taken short. Vinicius Junior, อ๋อ and it's and the finish! Oh, terrific save from the keeper. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Desperate defending required here. งง They've played it short. Vinicius Junior. Deep into stoppage time. Rijkaard. Marquinhos. Oh, here's a man adored by... Referee looks at his watch and blows his whistle. And just a quick reminder, Paris Saint-Germain have done it. anyone. The อืม
เออ ยำน้องต้านี่ยำน้องต้านะครับโอ้ยนี่เอาเรื่องนะพี่เอาเรื่องนะ เห็นปะ จะดูไม่ได้เลย อันนี้ เฮ้ย เป็น ต้องใส่มะนาว ต้องใส่มะนาว ต้องใส่มะนาวใส่มะนาวไปแล้วผมว่าดีแน่นอนโอ้ใส่มะนาวไปแล้วหอมนะคุณผู้ชม อ่า คือรสชาติทุกอย่างมันจะครบรสเลยครับผม อ่าเปรี้ยวหวานครบ พี่กินข้าวยังครับพี่ เมื่อกี้นี้ ด้ กินไปก่อนแล้ว เอ้าเหรอครับ ก่อนเรามาแล้ว อืมผมจริงๆผมถามเฉยๆนะพี่ ไม่แบ่งเหรอฮะ ไม่แบ่งใช่ เดี๋ยวไม่อิ่ม คือเนื้อคุณดูเนื้อดิไม่ได้บางนะเอาหมดแล้วอ่ะ อ่า ไม่ผักมันไม่แล้ว ไม่กินผักอ่ะ เน้นเนื้อโอ้ยต่อไปครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้ ทำไม เป็น ถ้าเราบอกเรามาที่นี่ทีแล้วใช่ป่ะ ใช่ครับ ทำไม พี่ ถึงมาสาขานี้ ตอนนั้นจัดบุฟเฟ่ต์ป่ะพี่ อ๋อ มาบุฟเฟ่ต์ ใช่ โอเค ใช่ เรากินนากินดู พี่จัดบุฟเฟ่ต์ผมก็เลยแบบประหยัดไง อ่า เราประหยัดไงเราก็เลยแบบ ฝึก อย มาฝึก นเยอะ มา ๆ ฝึ ใช่ ก มาฝึกพี่ อ่า มาสอนธุรกิจ อันนี้น่าจะเป็นบาร์บีคิว ไม่อร่อยซอสบาร์บีคิวหอมมากเลยคุณผู้ชมอุ้ยซอสบาร์บีคิวโคตรดีอ่ะอุ้ยอร่อยมากอื้อหือ อันนี้ก็เป็นชิ้นเนื้อที่จริงๆ พวก ครับ นักกีฬาน่าจะโอเค เพราะมันมีแค่ตรงขอบใครไม่ชอบก็ตัดออกไป นอกนั้นก็จะเป็นลีนเหมือนกัน แต่ว่ารสของเนื้อมันจะคมกว่า จะชัดกว่า ชัดกว่าเทนเดอร์ลอย อุ้ยพี่ศึกษาเรื่องเนื้อมานานหรือยังครับผมอยากรู้จังเลย วันนี้ผมทำอาชีพมา10 กว่าปีแล้ว 50แล้วเหรอ 10 ผม เหรอ ผมมา โอ้จริงเหรอพี่ 50 ใช่ ภาพตัดตอนสุดท้ายคือตอนที่ผมเห็นพี่แบบเป็นนักร้องอ่ะ จะมาเจออีกทีวันนี้ก็คิดว่าผมอายุค้างอยู่กันแล้วเนี่ย ใช่ 50 แล้วครับ อืมอร่อยมากเลย ต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงข้อเสียของการถ่ายรายการเนี่ยผมรู้สึกสงสารแทนคือเวลาจบฟังจากไฟรอเนี่ยเนื้อมันจะเย็น จริงๆ ถ้ามันมาร้อนๆแล้วถ่ายได้เลยนะจะแจ๋วมากแต่ อยากให้กินตอนร้อน เออ ๆแต่ อ ว่า ร่อย ผม ไหม ว่าต้องรอนิดนึง มันตัดไฟอะไรคนไม่เห็นเบื้องหลังไง แต่อยังนึงมันก็อร่อยจานแบบนี้พี่มันครึ่งโลเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ อันนั้นน่าจะประมาณ 500 กรัม 500 ถึง 600 กรัม โอ้โห เพราะว่าผมเน้นว่ามันต้องความหนาต้องได้ไม่งั้นมันจะย่างมันจะไม่ฉ่ อ๋อ ำเห็นไหมมันจะมีน้ำมันอยู่มันจะฉ่ำถ้ามันบางปั๊บอ่ะเขาคุมไฟลำบาก ห้ามต่ำกว่านิ้วหนึ่ง ทำต่ำกว่านิ้วหนึ่งนี่ความรู้นะคุณผู้ชมใครทำสเต็กนะครับผมประทับใจ มีกระดูกกันกระดูก Well, it is only day one, but already there is ถ้า a มันบางปั๊บ palpable อะ sense เขา of คุมไฟลำบาก obligation ห้ามต่ำกว่า right นิ้วห from นึ่ง the start. ต่ำกว่านิ้วหนึ่ง These teams นี่ความ know รู้นะ they คุณผู้ชม cannot ใครทำส falter. เต็กนะครับประทับ Out ใจ here in Guadalajara, known for being hot and มีกระดูก passionate, กันกระดูก and Back in that is Gaduk, Lola. precisely how it feels here Don't be in forget. Guadalajara. ปั๊บ So off we go then. Hidetoshi Nakata, I think, will be an interesting player to watch in this, Peter. A great all-round midfielder who loves to just hold those central positions. And a trailblazer, one of That's those been modern-day playmakers, all action, covers so much ground, doesn't he? More than just a number 10. He does. I mean, he does so many things well in his game that he's respected throughout the world. And here's Scholes. Now, can they get him away? ไปแล้ว Mancini did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Yeah. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one เฮ้ย side, กันหมด dogged defence on the other. And he could have done himself a Look at that. massive favour by just lifting his head up there. You know, it would have been a better picture of what was going on around him. Knocks it out wide. Cross deflected behind for a corner. And we have our very first corner. And now a sudden chance to counter. That is ended up in no man's land. วัดเลยอะ Oh, well played, well sorted out. And he's straight offside. ไม่ดิ And that has left him in a heap. Kone has given away a free kick.
Well, it's not taken him long, and that's going to be a booking. เฮ้ยทำยังไง Looking to play him in. Well, the ball just didn't work out for the run that he made. Paris Saint-Germain clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup. เฮ้ยเป็นไหม Looking to pass their way up the pitch. Neither of these two want to come off second best. It scores! Oh, that was a brilliant save. Yeah, he was well placed to deal with that. โค้งของเขาไม่สองใช่ไหมไม่ถึงหนึ่งสอง And he's taking no chances there. Tonali. Unrelenting, uncompromising pressure on him. And this is Mohamed Salah. Oh, well played. He needed to get that right. Goes down, but nothing given. ที่ไหนนะผมยิ่ง Can ดี he get it through? Koundé makes the interception. Now it's ไม่ Messi. ไม่ไม่ Messi will not want to lose out here, not against this opponent. Oh, that is a nice touch. Opts to play it back. And it's Scholes. โอ้โห That's gone loose. เฮ้ย That's clear cut. It's a free kick. นี่30 นาทีถึงไหมเนี่ยเฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้แรง And no, just off target. Spread it left. Now it's Messi. And here's Vinicius Junior. Vinicius Junior purring through the gears. Distributed tidily. Chance here to counter. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. He's got away. Scholes. เฮ้ยเดี๋ยว Over to the right flank. Now it's Marlon. Yeah. Now it's Mohamed Salah. Looking for options for movement. Plenty to aim. Scholes! And needless to say, that deserved better. Oh, it's very good running that. You're always going to have chances with that kind of movement. Paris Saint-Germain have their second corner now. Nice interception, well timed. That's put pay to the danger. เหี้ยอะไร And it's Scholes. He's having a pop! Oh, split-second reaction. I think he's done great there, both reading it and dealing เฮ้ with ย it. มันแข็งอ่ะ Now it's Nakata. Just eases him off the ball. Now it's Vinicius Junior. That is good alertness. That's alert and sharp and very well played. Tonali. Still looking for the first breakthrough, and it is nearly half-time now. ไอ้ถวยอ่ะ They need to play this quicker in transitions like this. Oh, played through for the wide man. Oh, good read. He read that really well and stopped it. It's a searching pass. And he's got his... Vinicius Junior! Tried his hardest, but the cross asked too much of him in the end. In this game, you're always striving to gain an advantage or produce a little surprise element to things, and the quicker the delivery, I think the more chance you have, and they should have done better there. Cafu. Can he get on the end of this? He's in plenty of space here. He is through here. And he shoots! It's there! Surprise, surprise. Look who turns up to give his side the ultimate lift before the break. Now we can look forward to a whole different game
in this second half. They forced the error and extracted the maximum punishment. Well, let that be a lesson to them, Peter. They have to stay focused at all times. Any lapse in concentration, voila.ไอ้กระเพาะรั่วนะบอกไว้ก่อนเรื่องกระดูก แล้วปกติพี่กินเนื้อ พี่จะชอบความสุกระดับไหนมากที่สุดครับ ผมมีเดียม พี่กินเอง มีเดียม medium แต่ส่วนใหญ่ผมชอบผมไม่ได้ชอบเป็นสเต็กผมชอบเป็นไอ้พวกซี่โครงสโลว์คุกมากกว่าซึ่งทำเองกินที่บ้านไม่ได้ทำขาย ที่พูดนี้คนอาจจะอยากกินนะ ไม่เป็นไรอยากไปก่อนแล้วกัน เพราะมันใช้เวลานานมาก ต้องใช้แบบ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงกว่าจะทำได้อะไรเงี้ย เพราะมันเนื้อเหนียวต้องคุกเยอะ นอนหลับดีไหมาตอนคืน ผมเมื่อคืนผมรับดีมาก ผมพร้อมมาก ผมเตรียมร่างกายมาเพื่อแบบมา ซั หา ด พี่ เลย เลย ใช่ครับ ผมรู้ว่าจะเจอพี่อ่ะ ผมดีใจมากเลยอุ้ยโอ้โหพี่อันนี้โคตรอร่อย อันนี้ริบอายเพราะฉะนั้นมันจะแทรกเยอะอันนี้เฟลเวอร์จะเยอะ อันเนี้ย โดนเลยฮะ อยากกินอีกได้ไหม เอาสั่งมาดิ นี่เฮ้ยเขาไม่มีแบบสะดุ้งเลยคุณผู้ชม เอาดิมึงกินดิกินเข้าไปโอ้เต้าหู้ใหญ่จริงคุณผู้ชมชิ้นแบบหนาๆแบบ น่าจะ500-600 กรัมมั้ง มันจะเป็นเสิร์ฟมาตรฐานเลยป่ะพี่หรือว่ายังไงฮะ อันนี้มันเลือกหน้าตู้ให้คนไปเลือกเอา ก็ว่าจะเอาชิ้นไหนหนาขนาดไหนมันมีอยู่ที่หน้าตู้ใช่ป่ะเราก็เลือกเอาเล็กขนาดไหน อ๋อ เดี๋ยวว่าผมว่าจะปรับมาให้ที่ประมาณสัก1 นิ้วเดี๋ยวอันนี้มันผมตัดมานิ้วครึ่งแล้วบางคนเขาบอกเขากินไม่หมดอาจจะใหญ่ไป Paris เดี๋ยวผม Saint-Germain จะให้มา have สัก their นิ้วหนึ่ง own แล้วก็ blood. มี It is นิ้ a วครึ่ง goal ให้เลือกเอาแล้ว of กัน real สำหรับตัว significance. ผมโอเค Well, นะ that's Need them really what you know. changed the mood in the stands, Peter.ไม่ได้ It ถาม ought เรา to ถามคนอื่น encourage more positive football, a more front-footed approach. It's got to be. เรื่องนี้อีกสัก4-5 จานนะเป็น ทั้ง 4-5 ทั้ง จาน ตัวเลยทั้งตัวเลย ตัวไปเลยเหรอ เดี๋ยวไปเจอ พี่จะจุงวัว เดี๋ย เลย คราวหน้าไปที่โรงงาน จริงเหรอพี่ เชือดวัวให้แล้วก็กินทั้งหมด ทำได้ 250 โล ทำได้ วัวจริง And that's another throw. The whistle's gone, and that's it for the first half. Well, it's certainly simmered along nicely so far. Just the one goal in it, and it's all still very much up for grabs. How do you look back on the first 45 minutes? Paris Saint-Germain probably looking to come in with a bigger lead, but overall I think there's plenty for them to be happy about. They should look to carry on as they are, although a little more composure in front of goal would be perfect. Paris Saint-Germain can look back at a decent first half. 1-0 the score. Messi. Número 9. And we get things going again. Número 15. Well, my advice would be to keep at it. If you're doing well, keep it going. Olise picks it up out wide. Takes the shot! Oh, the ball's run loose here. Cleared away. Space for him to turn and look. Zanetti receives it in a wide position. And it's Scholes. เดี๋ยวนะ Driving on and making good progress. Well, now it's a race for the ball. He's trying his best to keep it in play here. Nakata. Oh. Paris Saint-Germain come out of the tunnel having undergone a change at Whoa. half-time. Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical อ้าว change, ไม่ Peter. ใช่ Thinks one through. And they win it back again. Now it's Olise.
Pellegrini, and that's been intercepted. That's great positioning. So good What? from him. The ball's gone astray. That's good running with the ball. Tonali has the space to scheme, and he was alert to it. And the shot! And it's in! A 2-goal lead, and they're firmly in control. And wow, he has given that a right old hit. That was magnificent. The way he caught it so perfectly. I think he's even managed to surprise himself, Peter. So that's 2 now without reply. You can really sense how important this goal was for them. They needed it. Now they have it. They want to be quick here. It's breakaway time. Paris Saint-Germain still have the cards to affect this game. And he's having a go! Ambitious, but just off target. Oh, it looked like he tried to give it some ไม่ extra ใช่ที่เย width. อะขนาดนั้นลองกดน็อกออน So we have I'll go knock on, further activity on the bench here. Yeah, I think he's been told to play that role of the tactical pivot, spraying the ball about sometimes, driving it forward from the middle of the park. And it's Tonali. Scholes, it's Scholes! A collective sigh of relief from the defence. It's really well read here, but having done the hard part, he'll be slightly disappointed not to make more of it. He's had a fair tumble under that challenge. Scholes. The ball is loose and the chase is on. He's a sharp little ball here. Played into the box. Edmilson. Now it's Owen. Threads one in. Yeah, we get to see this more and more. Defenders popping up in these positions. Olise. And the finish! Euphoria, utopia, and they are cavorting. With fun and fury, they continue to do their thing. As simple as you like, the outcome utterly inevitable. Well, so often it comes down to that quality on the final pass, and we've got it here, Peter. The defence might want to have a good look at themselves as to how they let it happen. Paris Saint-Germain find a position of real strength now. And he's definitely onside. Oh, he's seen that early. Used a certain sixth บอกให้ sense. นี้โดนแล้ว Angelino. Oh, that's neat. แน่ Mancini. แน่ They're back in possession and ready to go again. I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. Oh, that's superb. โอ้ยเดี๋ยวเห็นไม่ได้ อุ้ย Marlen. Foot in. Tries to pass it through. A quick look, thought about cutting inside. เฮ้ยมันกดเลยกดลืมแล้วเนี่ย And it's Tonali. Zanetti has it in a wide position. Hey. And he's cut it out. Here's a man who his teammates can look to in all times. เอ้าไม่ใช่ Pass somewhat off target. Edmilson. Scholes. Oh, some astute defending there. It's all a little bit desperate, but it's got the job done. That's simply brilliant defending. They were outnumbered, but he still came out on top. He's shifting through the gears here. เออ All eyes on the referee. It's a penalty. Paris Saint-Germain have themselves a chance from the spot. คือแกมบอลเดี๋ยว This for genuine comfort. Calm as you like, and they're running away with it.
Not a twitch, Yeah, not fine. a blink. Should we have ever doubted him? Cool as you like. Paris Saint-Germain are having a ball here. เห็นเป็นไง Well, now here's a good battle, bicep to Oh. bicep. de compensación. It's a good run down the right. He Aye. has found the way Mm. through. A moment to try and place the cherry on the cake. ไม่ยิงโค้งเลยหรืออะไรอ๋อไม่รู้ Defending of the desperate variety. And this is เอ Batistuta. อ Floated through. He's gone for goal. เออ And a chance! Now, who's going to be first to this? And that's it. They needed to win, and they have won. It is a triumph. How do you look back on the game then, Jim? พวกวันนี้ไม่นอนเรื่องนี้ดูจามาก็มันมีใส่ให้กันแบบอะไรดูดิมันจะพอ จริงๆประมาณ800 โล แต่ว่าพอเชือดแล้วเลาะซากแล้วก็เหลือประมาณ 250 300 เพิ่งรู้น้ำหนัก 8-900 โล วัววันนี้แหละ มี เกือบตันหนึงอะ ตันนึงก็มีแต่ผมไม่เลี้ยงถึงขนาดนั้น เพราะว่าตันนึงจะไปหนักที่มัน เมื่อกี้เห็นพี่ประชุมเสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวนิดเดียวเอาไม่ต่อยก็โอเค จริงๆนะพี่ไปประชุมพี่บอกผมนะ ไม่เป็นไรพี่ แต่ว่าเพราะเดี๋ยวผมก็นั่ง ก็สั่งเพิ่มไปแล้วกัน สั่งเลย แล้วก็พวกไม่กินน่ะ อ๋อกินครับ อันนี้กิน สั่ง หลังจบงาน โอเคนั้นเราลุยไปแล้วกัน ได้พี่ได้ เดี๋ยว นะ พี่ก่อนพี่ไปพี่เลี้ยงผมจริงใช่ไหมเนี่ย จริง พี่ไม่ใช่พี่ไปประชุมแล้วอยู่ๆพี่ เดี๋ยวให้เด็กมาเก็บตังค์ พี่หายไปเลยไม่เอาแล้วพี่ โอเคครับ ได้เราจะไม่รบกวนเวลาพี่โตเยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีงานด้วยนะประชุมด้วยแต่ว่าเรากินได้เดี๋ยวผมนั่งกินให้ดูต่อคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนมาดูผมกินนี่ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้หมดนะคุณผู้ชมก่อนที่ชุด 2 จะมาอันนี้แหละโจ๊กไก่เดี๋ยวกูกินเนื้อให้โจ๊กไก่ของน้องนะกูรอเนื้อชอบไก่ใช่ไหมมึงอ่ะกูรู้ ใครชอบเลย ชอบเนื้อเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยกินไข่ใส่ก่อนโคตรฟินอ่ะนี่มันโคตรฟินคุณผู้ชมเอ็นจอยสุดๆหมดแล้วชุดแรกเดี๋ยวเรารอชุดที่ 2เราสั่งอะไรไหมเนื้อ5เบอร์เกอร์5มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ชุดที่ 2แล้วมาแล้วดีใจ อันนี้ผมได้มานะครับเป็นสติปลอย3พิคันย่า2นะครับผมแล้วก็เบอร์เกอร์กินเลยแล้วกันกำลังมาร้อนๆเลยนะอันนี้ทำเสร็จปุ๊บผมกินเลยนะครับผมสติปลอยซอสเห็ดครับคุณผู้ชมครับมีเห็ดอยู่ข้างในนี่ครับผมวางนี้ทาลงไปเหมือนทาเนยเลยปะสติปลอยนะครับตรงนี้จะเป็นเนื้อนะครับแล้วตรงขอบๆตรงเนี้ยก็จะเป็นมันนะคุณผู้ชมครับดูเนื้อเขาเนี่ยเนื้อนี่คุณผู้ชมครับใส่เกลือลงไปนิดนึงผมว่าพวกสเต็กเนื้อนะครับเวลาเรากินกับเกลือผมว่ามันก็เข้ากันนะปาดมันบดนิดนึงโอ้โหคือมันบดเขาเนียนแบบละมุนมากเราไปกินมาหนาวเพราะเล่นแอร์บ่อย
คือพี่โตเขาก็ไม่ได้บังคับเรานะครับว่าต้องกินกี่จานพอแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้กินได้เรื่อยๆแต่เขาเร่งแอร์ครับ ตอนนี้เหมือนอยู่ในเอสกิโมไหม อ๋อไปแล้ว1 จานคือปริมาณจานหนึ่งอ่ะคือมันไม่น้อยนะจานใหญ่มากนะครับผมนี่ลองเบอร์เกอร์หน่อยแล้วเบอร์เกอร์ของดีจริงคุณผู้ชมขนมปังแบบ ใหญ่มากนะคือเบอร์เกอร์เขาจะใส่ไวท์ครีมซอสตัวนี้มาด้วยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าแนะนำให้จิ้มเข้าไปตั้งแต่เรากินเนื้อมาเนี่ยคุณผู้ชมร้านพี่โตร้านเนื้อแท้เนี่ยถือว่าจัดเต็มให้เราแบบสุดๆเหมือนกันนะ คุณผู้ชมดูความฉ่ำเนื้อดิชอบอ่ะสนุกอ่ะแล้วคือแบบมันไม่อั้นไงมันเป็นความสนุกที่แบบว่าหาได้ยากยิ่งนะความรู้สึกนี้ Well, hello and welcome to you all on this opening day. Two teams each seeking the perfect pick-me-up start at the expense of each other. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. So off we go then. So Jim, who would you identify as the key man in this fixture? Well, this lad, Pau Kubarsi, is another defender schooled in the art of total football. I mean, the strength is part of the package for any centre-back, but what marks him out is his excellent reading of the game, his confidence to go and get on the ball and link up with people further up the pitch. This guy's outstanding. Yeah, he'll certainly be leaving his mark on this game, quite possibly actually at both ends. Great defending, strong and determined. Mbappe, here's onto this. Oh, that pass isn't the best. Now it's Mbappe. It's a pretty loose pass. Valverde. It's Bellingham. Vinicius Junior. Oh. That is ended up in no man's land. Vinicius Junior. Bellingham. Mbappe. Mbappe finding himself in space. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Now it's Vinicius Junior. Vinicius Junior was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Messi. Oh, now here's an interesting matchup. Bellingham. Engages and forces him off the ball. That's going wide left. A nice touch. Pau Kubarsi simply refused to be outdone there. Well, it seems as if the message has been issued by both managers. Don't concede the opener. Oh, he's done very well to take that back. That's a cute ball. Lovely. Shapes to shoot! And he's done it! And we have liftoff! Yeah, a fantastic run and a fantastic pass to play him in. Both needed to be timed to perfection, and they were. Verbin! Loose ball now. Oh, he's been caught napping! Can't be expected to deliver anything better than that. This is heroic keeping. Bellingham. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. That's destined for the flank. Lovely pass, but decent chance! And that interception was most... He's having a pop! Bellingham. It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. Oh, super find.
he's let fly. Howson. And it's Edmilson. Pedri. Can he get it through? Oh, super ball. And a chance! Alexander-Arnold gets it away. Goulet. Oh, perfectly measured that. Garcia breathes a sigh of relief as he gets his hands on the ball. Pedri. Neither of these two want to come off second best. Lopez. Nice คืออะไรวะ interception, well timed. Well seen. Saw that coming. That's great positioning. So good from him. เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ Now it's Mbappe. Oh. Bellingham. Now, can they get him away? Vinicius Junior. Oh, well cut out. No margin for error there at all. A lot of space here, a real opportunity. Camavinga does Oh, really yeah, well yeah. there. He is strong. Seville certainly could do with a positive spell for the remainder of this half, just to set the tone for what's to come. Oh. And he's managed to get เดี๋ free. ยวนะ Now it's Mbappe. Edmilson. Messi. Hey. That's been intercepted. Oh, he's going to be disappointed with that. And it's Lopez. Knocks it into space. That's positional gold, the utilisation of space. Shot a goal! what And he can thump it away. ปานีตมากเลยนี่ Steaming on goalwards. And he's got away from Pedri! โอ้โห Now, who's going to be first to this? And that is the end of the first half. Well, there were plenty of talking points in that first half, but just the one goal. It's still anybody's game here. บริษัทนี่ว่ะ Well, let's not beat about the bush, Peter. It's been fairly flat, and the support have had little to cheer about. So an awful lot of questions have got to be asked, and the answers need to be found in a hurry. So that was the first half, and we will be back with the second half shortly. And if you Oh, have just come joined on, us, man. well, we've just begun the second period here. It's not easy being down in situations like this. I know it's an overused term. And the shot! We've got a goal! They have hauled themselves right back into it. Well, it looks like we have ourselves a real game here now, Peter. They've been rewarded for their courage, Hey. for their attitude, for their application, and now they'll want another. Complete awareness. He understood what was needed, and he executed it smoothly. Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead. โอ้ย So they have it all to do again. อ้าว This is exactly the kind of contest you'd expect when you have so much class from both sides. The next goal is going to be so significant. That's a delicate pass. Oh, well played, well played. ถือว่าผม Pedri. เพราะว่า And here's Lopez. Hazard. เฮ้ย And that was very necessary. And we have our very first corner. จริง And he's taking no chances there. That'll be a throw-in. ๆงงไหม Edmilson. Pinches it Ah. off him. อืม Well, I'm hoping for a nice open second half now. It's Hmm. there to be won. He is through here. เอาอะไรมา That's gone for a throw-in. Azar. And he's forced to go back. Well, the manager might be thinking of shuffling his pack here.
Well, the manager must be thinking to himself whether he's got a game changer on that bench, and he needs to act quickly. Vinicius Junior. That's really well manoeuvred. Oh, good อะไร read. ของมึง And it's Messi. Messi. That's a good ball. Great chance! Of course! And the comeback is complete. As simple as you like, the outcome utterly inevitable. Vinicius Junior really can't believe his luck. He was allowed so much room when he should have been boxed in. And he's done it again. He's got his second. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. He's had it nicked away. Kubasi. And it's Messi. Messi going forward. Messi will not want to lose out here, not against this opponent. Bellingham. It's Vinicius Junior. Well, played right into his path. Piqué calmly anticipates. Just a quarter of an hour to play. Hazard. Out of play for a throw. Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 15, el dorsal 7 Howson. serán sustituidos por el dorsal Played 21, back into the centre. el dorsal 4. Pedri. Hazard has it in a wide position. That's very neat. Se va a producir un cambio de jugadores. It's their second corner of the game. Será reemplazado por el dorsal 9. He saw the danger and he went crashing in. เรื่อง Seville clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. Lovely ball. Chance for a shot! And one more try! Oh, he'd love to have another go at that. Well, at least it's earned him a little applause from the boss. The finish was lacking, but everything else ไม่ was ได้เก่ง pretty ขนาด good. นั้น Well, here's a man adored by many, even deified by some. And here's Vinicius Junior, and it's Belletti. Oh, sweet feet. Kubasi. Looks to the other side. Seville nearly finished it off there, but now it's a case of waiting for the whistle. Oh, well played, well sorted อะ out. ไรวะ And here's Vinicius Junior, and here's Lopez. ตาย Pedri. วัด Habrá 3 minutos de descuento. Oh, good-looking ball. And they can counter here. And that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. นี่ Oh, ไง it's a nice idea, but the execution was lacking. And the number on the board is 3. And the referee brings it to a close. They needed to win, and they have won.
อืมไม่อะชีวิตต้องค่าเนี่ยได้เลยครับได้เลยครับคนนั่นเยมอนมิสเตอร์เหมือนเดิมบ้างนี่มากนะโจ๊กเนื้อครั้งแรกนะครับแล้วก็ใส่แบบกากวัวกากมันวัวอุ้ยมันหอมจริงคุณผู้ชม100,000 เอเคอร์แล้วก็ใช้ฮอบินดาวน์มาสเตอร์เนี่ยซื้อมาฟาร์ม 500,000 เอเคอร์โอ้โห นี่มันคือจะอำเภอจะจังหวัดแล้วนะ มันเป็นธุรกิจหลักของออสเตรเลียนะอเมริกาเหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะแผ่นดินมันใหญ่ ใหญ่ มีพื้น จริ ที่ งๆ มันต้องใช้เพื่อให้วัวมันอยู่สภาพที่ดีที่สุดเนี่ยบอกว่าพื้นที่ต้องเยอะให้มันเดินเล่นขุนจริงๆแค่100 กว่าวันมินิมัม100 วัน120 วันแต่ว่าจริงๆมันไม่สำคัญที่ขุนมันอยู่เขาเรียกว่าแบ็กกราวด์ดิ้งมันคือให้มันโตตั้งแต่ออกมาจากแม่เนี่ยจนถึง 350-400 โลเนี่ยให้มันธรรมชาติที่สุดเพราะว่าให้มันเดินเล่นแล้วทุ่งเพราะงั้นมันก็จะกล้ามเนื้อมันจะใหญ่แล้วก็กระดูกมันจะได้จิตมันดีเพราะว่าระบบการย่อยดีเสร็จแล้วจับมาขุนแล้วก็เฉือดโซมันอร่อย The mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform. We're up and running then. So, Jim, tell me this. Who are you looking for in particular here? Well, Peter, it would have to be the อ้าว highly ทำไม rated กู Dean Howson. กูรู้แต่มันกูดับไม่ The ได้ perfect blend of total football. And Trice! Hmm. It's in! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence แจก felt. อีก And แล้ here ว we are, early แจกอีก stages. แล้ว He struck one, and he looks hungry for more. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed. I doubt very much that this was in the script. เอ้าเมื่อ That's กี้มัน been ยัง cut วิ่งอยู่ out, เลย well played. โอ้โห Now it's Yamal. เฮ้ย Oh, now here's an interesting matchup. Great ball, and he's in here. And he shoots! Now it's Messi. Thinks about the shot. Shoots! And it's come back out to him. And he makes no mistake. A game of thrills, all square in the blinking of an eye. อืม Yeah, สวยมาก since going a goal down, they've dug in to Ini produce jadi a saya really tahu. fine spell, which for me deserved that อื equaliser. ม
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Oh, he was definitely fully focused on that, Peter. His reaction and anticipation got him there when everyone else was spectating. It's starting to look very interesting, this. อืม You've got to commend that, Peter. It's the perfect response to falling behind. Don't let your heads drop. Just get back up the pitch and level the scores again. This is cracking stuff. เนี่ยมัน Here's เป็นอะไรวะ Lewandowski. Now แปล it's กๆอะ Cruyff. Balde drives forward on the overlap. And he's in on goal. That's good defending, very good defending. Cruyff really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn. เอ้ย And smartly reclaimed. And here's Yamal. And here's Messi. Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to goal. That is ended up in no man's land. In with the challenge. Still very early doors, but it is a closely contested affair. อืมมันเป็นลองเช็ค Piqué cuts out the pass. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. Well, that's down to a Yeah. simple miscalculation. No more, นี่ no มันกับ less. มือ Great defending, strong and determined. เนี่ย Now โอ it's เคเขาเป็น Lewandowski. Yamal. Oh, he's felt that, hasn't he? That is a jarring tackle, but apparently nothing wrong with it. This looks promising. Plays a sharp shot at goal. It's in. They've done it. It was coming. They have their reward. Wonderfully smooth, smart, and ถึงไม่ถึง slick. ไม่ถึง Well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty. 2 goals on the day, and he may not yet be อ๋อ done. So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here? Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. Now it's Cruyff. Looking to pass their way up the pitch. Always onto this. Real chance! And that's a sharp แค่นี้เลย finish. They're level in a trice. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. Pressure? What pressure? He feels none of it. Well, at one stage, he was being body checked, Peter, and then the next minute, it's in the back of the net. That's wonderful striking. It is compelling, this. Utterly compelling. เอา Well, they just couldn't have Good on. responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances. Brilliant. Look at the space here. Now it's Yamal. Oh, well cut out. No margin for error there at all. Can he get on the end of this? Now it's Vinicius Junior. And he is dashing away. And that's gone loose. Belletti. Yeah. And he was quick to react. ดั่งใจกูแล้วแกเอ้า Now it's Lewandowski. Koundé. Lovely pass, but can he get there? Oh, the runner's been sold a little bit short there. Elche clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. Some intricate passing, looking to progress the ball. And the referee has signalled for half-time. High octane, high tempo, high scoring. That was quite a half of football. And neither side holding back here. It has been quite a half, this. Well, I can tell you it's been a wonderful watch, Peter. I'm not complaining. The goals just seem to keep on coming. It clearly means that defending hasn't been at its best, but you know what I'm like when it comes to defending. Well, it has been a high-octane first half, full of action, both sides with 2 goals going in at half-time. อืม Cambio de jugadores.
And that's the second half started. Seville have been the team that have had the lion's share of possession and chances. Okay, they haven't got much to show for it, but I think it's a case of keep going and eventually you'll get your break. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Tries to play it through. Now it's Rafinha. He's had it taken off him. Messi. He's through here. That's just playing it safe and simple. And it's Edmilson. Edmilson touches it back. That's good pressure. It gave him no other choice. Yeah. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal. And it had to be. Big chance! We've got a goal! Into the lead once more. And that really is so impressive. I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps. And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored. That's just as the manager would have seen it, an impact sub. Well, this is... Goes for a shot! That's another chance! It's in! 2 up now, and they are cruising. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. That's smart play from him, actually, Peter. That goal was all about positioning. He knew instinctively where to be should the keeper have gotten a little jittery. So the lead now is 2. This is wonderful front-footed football. The manager will be absolutely thrilled to see his team clicking in every department. De Jong. Vinicius Junior was only too happy to help out in defence. Yeah, listen, we often get critical of a forward's tackle, but that was squeaky clean. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Elche appear to be happy to let their front players stay up front all the time. ไม่ได้นะคนเดียว Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack. It's plain and simple. And here's Azar. Neither of these two want to come off second best. Oh, sweet feet. And this is Messi. And he can thump it away. And that is expertly dealt with. Cruyff. And here's Messi. That's a delicate... And the shot! And that is certainly not what he had in mind. Well, it didn't quite come off this time, Peter, but that's a warning to the opposition. This team know how to counter, and they'll be looking to do it every chance they get. เลยวันนะมันไม่ใช่หรอก So time for change, and this one has been on the cards for a little while. El dorsal 15, el dorsal 22, ว้า el dorsal 14 serán sustituidos por el dorsal 10. Looking to play him in. Oh. That's a shade optimistic. Dorsal 25. Garcia sends that a long way. แต่ว่าไม่พอมี It's played through for him. เป็นเส้น Dani ของดี Olmo จัด running with the ball. โอ้ Nicely shaped ball. And he's cut it out. Big chance, corner. Elche with the corner. There first. Dani Olmo goes short. แล้ว Pedri! And the ball's come loose here. An instinctive delivery. นี่ก็เป็นของของแล้วครับเช่โอ้ Shot, วาเล surely! He's got a goal!
Simplicity เป็นนั่นเหรอ itself. ใช่ไหม Well, that's really well played, Peter. You have to appreciate the simplicity of it all. A killer pass, perfectly delivered. Elche cut their deficit and look raring to go again. Well, I think they have every chance of levelling this now, Peter, but they've got to stay calm and not go completely gung-ho. Seville clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form. And the shot! That has not gone well. มัน And ไม่ it's คือเขา Pedri. ส่งถึงเนี่ย And they're back on the ball again. Messi. Dani Olmo can see things others simply cannot. Hazard. That's a smashing touch to get him away. That is lovely. Seville can really think about the precious seconds that took off the clock. No need to overly commit now. And it's been played through. Well, there is a look that says it all. A piercing stare. His teammates are really annoyed with that, you know, and they have every right to be. And it's hoisted clear. He's gone for goal. Not a bad try by any means. Dani Olmo just can't be faulted for taking on the opportunity. That sort of distance is usually up his สวย street. เลยฮะ Edmilson. And the number on the board is 3. Edmilson, a picture of focus and alertness. Messi. And that's going wide left. Well, now here's a good battle, bicep to bicep. Vinicius Junior receives it in a good position here. And that's it. Perfect result, perfect outcome. A test passed with flying colours. How would you sum up what we've witnessed, Jim? Seville really deserve a lot of credit for what I'm sure would be a real confidence-boosting win. Such a huge game being played. There were so many factors that would have got the doubters going, but I guess they'll all go a little quiet now. My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.ฟูชัวเล่นมา6ยากโอเคครับวันนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันน่าจะพรุ่งนี้ครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย